Korbuk subdivision Silachario belai kirma singsa khe ha Kuwagwi Bangla PHAIMA HAI no khungkhungni jotoi Khungbrwi no o wanama singsa kok thngkha Korbuk subdivision ni Silachario tabuk national highway ni lama tangjagui tongmani aro no AILMARA amchai mongkya mok para tongo a para oro thanai horo asumsa no nogo gajang maichalai thulai tongmani asumsa ha Kuwagwi nok bai thangbayo Bangla PHAIMA HAI khayai tai o nok bai mani pher wngkha NHIDCL department ni bwkhaktwi tabuk construction choli tongo national highway lama samna hwnai hasalma khai war phano belai khe bisingo ha warjakha hai hine khuk khengka kamini nok bai jengnai rok nok bai jengnai wngkha Hathai mok buphani mung mong mok tai khorokja wngkha phalawng mok buphani mung satha mok borok khorok nini no khungnui khai no Khungbrwi bai thangmani hai kirma singsa koktoma tabuk hapangni thanio borok thangkha no khuk bai mano nok marnai jaga mano jaga marnai NHIDCL je company tongmani a company rokni wansukma kwrwi khai samung tangma bagino o deramung derakha tabuk nok kwrwi huk kwrwi bigra borok tamkha chanai abono hapangni thanio sanlaikha o nok bai derao Chalaijak Lukurok borok su thwikamu to phano borok saslab marma bai borokni langma ariliya obo hai lama kaham snama thangtani nok kaham rok bai thangmani tong kasang tongui tongjamani bigra phano phiaba derao klaikha borok sanlaikha dera suba borok sanlaikha tongthai nok borok sanlaikha langmano mothang klangna bagui nangmani manei tai manthai rok देखो केमने कइरा फायता गेছে মাটিটা देखो দেখছে কিরকম হয়েছে आजकल ना कुछ में प्रभुत्व का जा जे तू ngoma माउंसी माले इंपियारे ते nga माले इंपियारे जे अवस्था को करे कुंसु दे मरामो ता चारा ngoma इल्लै लुपल हासा या सुकुले ngो को तरफ का बंगो कोइरे कारण या सुरु जे आरां को बां ngो को कबल हा जखो इ इंजा जो अवस्था प्रबल हारे या चा कि जो ngaया चुको तंग लाउ खिरे कुंसु को इचा को nga को चेष्टा प्या पिराबो जे खदि परम प्याजा फ्राजा या सुरु कोले इल्लै को कबल हासा या सुरु nga को सिराफो nga को किराफो अच्छा प्याले अच्छा प्यारे बोलते nga माते पने प्यारे सरा प्यारे जे दे जाहि चरो को से सामने प्यारे इमना चो प्याले इ प्या जबते इ सुंसों दे आगु दे न सम राम हिरे nga इले आरते तुआबते सं हिरे या चगो न इ बोलते nga नाइमा पासा पासा आरते सं गोदांग हिरे या गोदांग कुयो या जाहि गलहा चुंगा आरो न गजा nga मथेकी न संप्रभु nga मले थिरे लं ये nga चा जा या जे तुम रुपया